Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Dengan berkat nikmat dan karunia Allah, dengan berkat qada dan takdirnya Allah, yang beriringan dengan maunah dan maghfirah daripada Allah Subhanahu wa Taala, sehingga bagi siapapun yang masih Allah Taala takdirkan supaya itu hamba bisa berbuat kebajikan, mengumpulkan sisa-sisa usia yang diberikan, memperbaiki apa saja yang pernah dia tinggalkan, maka bagi orang ini akan Allah Taala berikan kemudahan sebagaimana yang telah disampaikan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Siapapun daripada golongan umatku, laki dan perempuan, yang masih Allah Taala pilih dalam berbuat kebajikan, maka Allah akan selalu membuka pintu lebar-lebar. Allah akan selalu membantu hamba tersebut untuk bisa terus hadir, zahir dan batin, dalam perkara memahami ilmu agama. Juga sebaliknya, kalau Allah sudah tidak sayang, kalau Allah sudah tidak lagi memilih hamba yang masih di dunia dalam hal kebajikan, maka hamba itu akan Allah Taala biarkan hidupnya dalam kesia-siaan. Para sahabat bertanya, "Wahai Baginda Nabi, di mana alamatnya? Adakah ada pertanda bagi mereka yang sudah tidak lagi disayangi oleh Allah?" Rasulullah menjawab, "Ada. Min alamati i'radillahi ta'ala min ibadih." Di antara tanda dan alamat Allah sudah berpaling daripada hamba yang masih berada di dunia. Dalam artian berpaling, Allah sudah tidak lagi mengkehendaki itu hamba berbuat kebajikan. Artinya, tidak lagi ikut serta dalam hal mencari ilmu agama. Tanda yang paling jelas yang Allah Taala berikan kepada hamba-hamba yang sudah tidak lagi disayangi oleh Allah, istighaluhu bima la ya'ni. Dalam satu riwayat, istighaluhu bi a'malid dunya mahdhah. Allah akan membiarkan hamba ini lalai, habis usianya pada tempat yang sia-sia, bima la ya'nihi, artinya dengan sesuatu yang tidak ada faedah apapun, tidak ada nilai kebajikan, baik dirinya di dunia ataupun kebaikan baginya pada hari kiamat. Dalam hadis yang lain, istighaluhu bi a'malid dunya mahdhah. Orang tersebut tidak lagi menganggap penting dengan yang namanya agama, dengan yang namanya akhirat. Tetapi hari-hari yang dia lalui akan dia habiskan, dia halalkan segala cara, tidak lagi memikirkan halal dan haram. La yubala, tidak lagi peduli antara halal dan haram, yang penting dunia dia dapat. Yang penting dia bisa mendapati apa yang dia inginkan. Ini manusia sudah dianggap hidup di dunia, masih berjalan di alam nyata, tetapi dalam penilaian para malaikat, dia sudah tidak bernyawa. Artinya, hari-hari yang kita lalui, kita tidak lagi mau peduli dengan urusan agama. Agama itu urusan ulama, agama urusan pesantren, agama urusan orang-orang yang paham dengan agama. Sedangkan kita tidak ada urusan dengan urusan agama. Yang ada dalam pikiran, dalam ingatan, dari pagi hingga malam, dari malam hingga pagi kembali, yang ada di dalam niat kehidupannya semata-mata besok pagi kita kerja di mana. Ini sesuatu masalah yang sudah sangat rawan, yang sudah sangat sering dan sudah dianggap lumrah oleh kalangan manusia yang hidup pada zaman di ambang kiamat. Bukannya kiban kupeugah haba, bahasa Indonesia, bahasa Aceh. Alah. Droe kupung nyang pacang mah bunoe kupeugah haba bahasa Indonesia. Droe kupiké awak iji bai woe luwa nanggroe mandum. Muka keuh ata ka, ka keuh. Gai piké lé ureueng hanjeuet. Ha? Ha, untuk cah bodi ka jeuet. Ha? Ha, jadi, nyoe tanyoe-tanyoe bandum berterima kasih banyak kepada sponsor pihak Gudang Garam yang telah ikut serta ambil bahagian dalam kategori "Waltakum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Pihak Gudang Garam berdiri pada barisan depan untuk ikut ambil bahagian di atas perintah Allah, "Jadikanlah dirimu bahagian daripada manusia yang mau menegakkan yang ma'ruf dan melawan yang namanya mungkar." Dalam artian ikut peduli dalam hal agama. Lebih-lebih di Aceh, tanyoe ureueng nyang bersyariat. Mungkin ke depan pihak Gudang Garam akan membuat acara yang lebih besar dengan tema Gudang Garam Bersyariat. Mungkin, insya Allah. Karena beurangkasoe banteng nyang tinggai dalam dunia nyoe ureueng nyang Islam nyang beriman, tidak ada alasan untuk tidak menegakkan yang ma'ruf dan mengubah yang mungkar menjadi kebaikan. Caranya, na cara, tanyoe na geubri akai lé Allah. Na geubri utak, na geubri até, na geubri pikeran, na geujok Al-Qur'an lé Allah Taala. Fungsi Al-Qur'an itu adalah untuk mengubah perilaku yang tidak baik. Makanya bunoe tanyoe tadeungoe ayat Al-Qur'an nyang neubaca lé gurée geutanyoe. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Rasulullah itu teladan. Kenapa bisa kita jadikan Muhammad itu teladan? Karena pada Rasulullah ada sifat kesempurnaan yang tidak ada kekurangan. Dengan istilah beliau ini insan kamil, manusia yang tidak ada celah untuk berbuat salah, tidak ada kejanggalan dalam hidup Rasulullah. Karena Allah Taala neujaga Nabi Muhammad dengan cara neubri siddiq, neubri tabligh, neubri amanah, neubri fatanah. Meunyoe geutanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, pahamilah, benar tidak kita ini umat baginda Nabi, mesti diawali dengan memahami sifat-sifat kerasulan. Artinya, ambil sifat nyang na bak baginda Nabi, taamalkan, tameurunoe, taamalkan, baru lahé jaminan Allah geutanyoe umat Nabi Muhammad. Watée ka jeuet geutanyoe keu umat Nabi Muhammad, kiban keuhidupan geutanyoe. Hari-hari nyang geutanyoe lalui tentu saja akan diiringi, akan terpahami daripada pandangan ureuëng laén nyang bahwa geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Peugah droe umat Nabi Muhammad mangat. Kita mengakui diri umat Nabi Muhammad itu mudah. Yang susah membuktikan sebagai umat yang sebenarnya. Nyoe nyang hék. Karena Allah Taala han geuteurimong barangkaho watée tapeugah tanyoe droe umat Nabi Muhammad. Meunyoe Allah ka neuakui tanyoe umat Nabi Muhammad, sebagaimana Nabi Muhammad bebas daripada neraka, maka siapa pun manusia yang sudah Allah Taala akui menjadi pengikut setia baginda Nabi Muhammad, manusia itu juga akan merdeka daripada api neraka nanti pada hari kiamat. Kiban cara mangat jeuet keu umat Nabi Muhammad, tanyoe payah tameuudeb ngon Allah. Liman kana yarjullah, uroe-uroe geutanyoe beusabe, uroe malam geutanyoe sabe mengharapkan hanya pada Allah. Taharap bak makhluk itu tidak boleh. Walaupun kita diberi hak jeuet seala kadar bermusyawarat dengan yang namanya manusia. Yang kedua, geutanyoe beutatem peucaya na uroe kiamat. Kon sekadar peugah peucaya uroe kiamat, tapi biet-biet tayakin kiamat nyan na. Kiban cara tayakin na kiamat? Kon ngon tapeugah-peugah, tapi ngon buet. Uroe kiamat na memang. Meunyoe tanyoe tapeugah tapatéh na uroe kiamat, beriman dengan hari kiamat, kita wajib mengakui apa saja yang akan terjadi nanti pada hari kiamat. Pada hari kiamat ada mahsyar, ada mizan, ada hisab, ada syafaat baginda Nabi, ada titian siratal mustaqim, ada syurga, ada neraka. Nyan na bak uroe kiamat nyan. Meunyoe tanyoe tapatéh na uroe kiamat, berarti tayakin na neraka. Meunyoe tayakin na neraka, tanyoe han tatem lé peubuet desya. Meunyoe mantong galak peubuet desya, buet mita desya uroe malam, fitnah rata sagoe, kheun keu gob jan nyang meurumpok, nyang hana paih ngon pikeran geutanyoe, hantam saja, nyang peunteng geutanyoe bebas melangkah ke mana saja. Nyoe meunyoe lagée nyoe teungku kon ureuëng meuiman. Bék neupeungeut-peungeut droe keudroe, teulah neudeungoe. Hana soe peuseulamat teuh. Soe keuneuk jak hôi geutanyoe uroe nyoe bak buet gét? Taneuk harab bak gurée-gurée tanyoe nyang tuha-tuha, hai neujak lé. Sidroe-droe, sidroe-droe ureuëng pugoe geutanyoe ka neuwoe bak Allah. Tanyoe mantong-mantong aman-aman. Ingat that lôn, na peurtanyaan saboh. Watée teungoh beuet ngon ayah sôk, na ureuëng tanyong bak almarhum ayah, "Hai ayah, adakah droeneuh hana meurasa leulah? Adakah droeneuh hana meurasa hék? Peue ya, hai ayah, droeneuh hana teungeut-teungeut neuh? Kiban cara droeneuh ayah ék neujak sabe-sabe, ék neupeugah sabe-sabe, ék neuputa uroe-uroe malam hana neudong-dong?" Neubi ayah konsep nyan keu kamoe beuh. Kamoe beu ilée kamoe jak peugét lagée droeneuh peugét, jak peubuet lagée droeneuh peubuet. Aneuëk droe kamoe trok dua droe di rumoh, bahkan sidroe kadang. Han ék kamoe meulet-let lagée droeneuh meulet-let lawét nyan. Peue teuma konsep nyang na bak droeneuh ayah, sehingga droeneuh begitu kuat nyang kamoe kalon, hana leulah sang droeneuh, walaupun droeneuh leulah, tetapi bisa neupaksakan diri. Rahasianya itu apa? Simpel that jawaban ayah tu. Meunoe neupeugah lé ayah. Pakon lôn hana lôn dong-dong, hana lôn éh-éh. Lôn peugét droe keu aréh uroe malam. Lôn bleuet mata meunyoe teungeut lôn tumpang. Pakiban cara lôn ilah daya lôn bubék teungeut. Na neutukon ya lôn peuteungeut. Lôn uroe nyoe lôn teupeue nyang bahwa rumoh lôn teungoh diawasi oleh perampok yang akan menghancurkan apa yang saya miliki dan mereka akan membunuh keluarga saya. Lôn uroe nyoe lôn kalon nyang bahwa lam rumoh lôn ka na peurampok nyang ipreh pajan lôn silap, mereka akan merampas apa yang saya miliki. Mereka akan menghancurkan apa yang saya sayangi, dan mereka tidak akan pernah segan-segan menghilangkan nyawa lôn dan nyawa keluarga lôn. Karena nyoe kheueh alasan lôn han lôn jeuet éh, meunyoe lôn éh takot jipeuhabéh lé peurampok. Nyan jawaban ayah. Peue teuma nyang geumaksud lé ayah deungon peurampok? Iblis, laknat Allah. Iblis, musoh Allah. Dunia yang menghancurkan akhirat. Donya nyang hana jipeuingat keu akhirat. Manusia nyang hana sepakat lé untuk peubuet kebaikan. Ini adalah saya anggap mereka perampok. Karena lôn anggap Iblih nyoe peurampok iman lôn. Akan meurampok iman aneuk lôn. Akan dirampok iman keluarga dan saudara lôn. Saya tidak mau lengah. Saya tidak mau yang selama ini saya pertahankan mati-matian, tiba-tiba dengan saya terlelap sesaat, semuanya akan hilang sia-sia. Nyoe Teungku jawaban ayah phon. Tanyoe hana teubleuet mata teuh, buta. Pakon buta mata? Karena hana até. Peue teuma makna hana até? Hana lé pikeran bak geutanyoe. Paki meunyoe maté teuh, soe tanggong jaweueb iman geutanyoe? Seulamat keu Tuhan dan paki deungon ahli keuluwarga geutanyoe. Ayah trok hana éh-éh uroe malam. Neupeugét cara bagaimanapun, dengan segala macam cara. Yang penting syedara geupeuseulamat, bék ireumpok cok lé peurampok. Yang penting keuluwarga geuhnyan, aneuk geuhnyan bék jipoh lé Iblih, bék diilanya lé nafsu, jangan bersekutu dengan syaitan. Nyoe Teungku nyang neupeugah lé ayah. Hana neuéh-éh. Pakon hana neuéh-éh? Ya geuh, kôb icue geutanyoe lé gob. Kôb icue aneuk geutanyoe lé gob. Soe cue? Meunyoe hana ireumpok lé Iblih, teuntée saja akan diteumé lé dunia. Tanyoe hana sadar dunia ini bagaimana yang dikatakan dengan dunia dan bagaimana yang bisa dipahami dengan akhirat. Beda that, Teungku. Dunia akan mengambil padamu apapun yang kamu anggap itu baik. Nyoe lôn peugah bak geutanyoe bandum, sira lôn peugah bak droe lôn. Apa itu dunia? Ad-dunya ta'khudhu minka min kulli jamil. Dunia itu akan merampas apapun yang ada padamu, wahai manusia. Yang dirampas oleh dunia adalah yang paling berharga daripada hidupmu. Donya akan dicok peue teuma nyang meuhai bak geutanyoe. Nyoe kheueh nyoe nyang keinginan dunia. Demi mendapati dunia, kita rela menjualkan perhiasan yang paling berharga. Nyoe uroe nyoe ka deuh nyata, Teungku. Nyoe leubeh-leubeh nyoe pemilu dua uroe treuk. Lagée neupeugah lé Bapak Camat bunoe, demi dunia kita siap menjual iman. Demi dunia kita siap bersumpah untuk menutupi kebohongan. Demi dunia kita siap untuk mengancam, memfitnah saudara-saudara seiman yang bahwa mereka itu tidak baik. Nyan untuk trok hon. Nyang keujeuet cupo kupeugah bak droeneuh, nyoe tanyoe bandum bang ka teungoh taneumita jok dara barô, teungoh taneumita pintoe barô ngon dara barô. Mita peumimpin, leubeh meuhai bak mita dara barô. Leubeh meuhai bak mita peurumoh, mita lakoe. Geutanyoe dara barô tan taturi, linto barô tan taturi. Mandum tari-tari nyang teutangieng bak baliho. Hana nyang hana khém, khém mandum bak baliho. Até meureumpok meukeue, meu-eu hana watée. Soe? Lôn kon awak Aceh Timu, awak Bireuen. Nyang na kukalon baliho bak jalan. Ruméh-ruméh that. Ha, janjar roh tangieng, roh takheun. That tari-tari dara barô daerah Idi. That ganteng-ganteng linto barô di Idi. Artinya nyan calon. Nyan calon geutanyoe. Ureuëng jameun watée geuneuk mita lakoe, geuneuk mita peurumoh, geujok seulangkeng. Hana geumeunikah, han geutem meukawen meunyoe hana seulangkeng. Teukeudi na linto barô ijak dan lakée aneuëk dara gob, nyan meunyoe droe lakée han geubi lé ma, han geubi lé yah dara barô nyan. Geukirém seulangkeng lé. Watée ka trok seulangkeng, kon linto barô nyang geupareksa lé yah dara barô. Soe cit nyang geupareksa? Seulangkeng. Linto barô hana geupareksa, geungieng seulangkeng soe trok. Meunyoe nyang jeuet keu seulangkeng pancuri tujoh, berarti calon linto barô aneuëk gobnyan pancuri sikureueng. Hai ka lagée nyoe jibuet seulangkeng ka. Linto barô ikirém seulangkeng, kan meunurot profesi droe. Nyoe meuah cakap lôn peugah. Meuseue nyang neuk mita dara barô keuneuk, nyoe lakée meuah beuh, nyoe keu cuntoh mantong. Keuneuk senso. Awak pôt-pôt nyan, awak mat-mat ôn keurundong, bak awak pôt-pôt kayée, awak seumuplah. Nyan meunyoe keuneuk senso nyang jeuet keu calon linto, nyang jak lakée dara barô jih nyan keuh soe? Nyang ka awak mat senso? Laén nyang na meuturi ngon ureuëng. Nyan keuh cuntoh cék. Maka uroe nyoe meunoe lah. Calon peumimpin geutanyoe tergantung daripada seulangkeng. Nyang berhadapan deungon geutanyoe lam gampông, seulangkeng. Soe seulangkeng? Tim sèh. Nyoe tim sèh neukalon. Meunyoe tim sèh bèrèh, berarti linto barô insya Allah Taala bèrèh. Nyoe tanyoe hana hak klaim-klaim gob. Meunyoe seulangkeng na seumayang, linto barô seumayang. Meunyoe seulangkeng tukang teumeunak, nyan linto barô awak peurunoe teumeunak jih. Meunyoe seulangkeng awak peubuet desya nyang tangieng lé geutanyoe, maka calon linto barô nyang akan limé jih adalah orang-orang yang berbuat dosa. Pastinya dia, jih manusia nyoe meungon meunurot ngon. Seumoga nyang lôn peugah nyoe na gambaran bak ureuëng droeneuh. Bék sampai óh watée lheueh tamumiléh, peureuseh meunyoe kheun almarhum Abu Langkawi, nyoe ka teuingat teuka Abu Langkawi sabab ka hana lé nyoe. Barokon teuneujak-jak Abu tapike na watée singoh hana meutameurumpok pih. Di antara naseuhat Abu Langkawi kepada calon dara baru, calon linto baru, kepada calon rakyat yang akan dipimpin dan calon pemimpin, bék sampai hai mak meutuwah, hai bang meutuwah, tanyoe roh tameunikah peureuseh lagée lumo pajoh boh meunjée. Nan turi boh meunjée boh. Mantong na boh meunjée jih. Meunyo awak lagée nyoe hana payah tatanyong boh meunjée, boh seutui nyang ituri. Hana manyak lahé bak TikTok ah. Hai doh nyang boh meunjée. Kiban hi boh meunjée, wangi leubeh bak boh kumbang. Kok mangat bée, mangat bée jih ngon boh kaini. Lumo watée ireumpok boh meunjée, hana ireumpok rasa ban saboh italueng. Kareuna bée mangat, ipike bit mamèh. Leubeh-leubeh na ikab lé geulunti abéh. Hai meunoe ipeuleumah ôn seureuto. Boh seureuto. Boh 50. Neupeugah lé ayah sôk, almarhum mandua geuka almarhum. Kalau kita rakyat Aceh khususnya masih mencari uang di saat masa pemilihan kepala daerah, maka jangan pernah berharap ada pemimpin yang cinta kepada Allah. Meunyoe buet mantong mita péng até pemilu, nyan hana payah mita pemimpin dari nunggu. Meunyoe mantong galak neuh beudibayeue, nyan bék droeneuh teulah neuh singoh jeuet keu lumo kabom boh meunjée. Lumo ikabom boh meunjée, imamoh na neutudub masam boh meunjée, Leumo tukang mamoh, dub na tubai lidah leumo, tapi teubiet ie mata nyan ban masam, teuthèt lidah ie masam. Ineuk ulèe sayang keu mamèh. Sabab lé boh nyoe, putra nan boh munjèe nyoe, nyan bangkai ureueng gasien jameun. Nyang bak kayèe nyan geupeuudép lé Allah Taala lam donya untuk makanan ureueng gasien. Bak ureueng gasien hana, apa kheun, hana brôk boh nyan ataupun hana kureueng. Nyan nèk-nèk tanyoe jameun watèe hana lumpah bu, watèe geupajoh bu hana mangat babah geuh, teungoh-teungoh meuriang sakét geuh, nyan lumpah bu ngon boh munjèe. Pakon? Geucok boh munjèe nyan geuthèk, geucang-cang, geutiek dalam beulangong, geuboh ie, geuboh sira, sama lagèe kuah asam keueue. Nyan kuah ureueng jameun boh munjèe nyan. Mai tanyoe hantom tapajoh. Neupeugah lé Abu Langkawi, Allahummaghfir lahu, bèk sampai lagèe leumo pajoh boh munjèe. Kaneuk uet han lumpah masam. Kaneuk ulèe sayang teuh keu mamèh. Meunyoe rôh lakoe ataupun peurumoh hi boh munjèe, nyan payah takabom boh munjèe sampai keu maté teuh. Wujud teuh, ka lagèe putra, lagèe leumo pajoh plastik. Hantom boleh. Mai droe na biya peujuet nyang ka tapajoh boh munjèe. Nyoe. Pane boh munjèe neupajoh? Nyan aneuk droeneuh kuanggap uroe nyoe boh munjèe dulu. Kukabom-kabom na, hai kukabom lé. Ku ulèe sayang, tanggong jaweueb. Keuneuk uet han lumpah. Nampak na boh munjèe tanyoe na meusitoh nyoe. Ha, takeudang-keudang ikeue tanyoe keunan, tasanton tanyoe. Nyan boh munjèe. Manusia yatim nyan boh munjèe nyan keu dia. Gambaran. Kalau kita salah menangani mereka, maka mereka akan menjadi penghalang untuk masa yang akan datang. Meunyoe hana tapeubeue lé, tanyoe trép bacut, óh watèe lôn santon, na nyang lôn teh Fatihah, na nyang lôn teh doa seumayang. Pakon? Geulantoe ayah. Lôn ka lôn anggap nyang bahwa aneuk nyan, walaupun hai lôn amalkan semuanya, tapi Rasulullah ka lheueh neupeugah, "Ainama takunul aitam fa inni abi." Di mana pun anak yatim itu berada, yakinilah mereka itu anakku, kata Rasulullah. Tanyoe tameungon ngon aneuk Nabi, berarti akan meuturi singoh ngon Rasulullah. Leubeh-leubeh, tatem geusuek ulèe aneuk yatim dengan kasih sayang, Allah Taala akan memberikan keampunan dosa bagi ureueng nyang tem bri kasih sayang. Syedara-syedara meutuwah, bèk neumeudawa, bèk neumeupeugah. Na kiamat teungku ikeue. Na syeuruga deungoe. Meunyoe tanyoe tayakin na syeuruga, maka perbanyakkan amal kebaikan. Meunyoe tayakin na tutoe siratal mustaqim, bèk le tapeubuet salah. Tanyoe beulurus deungon agama Allah, bèk taputa-puti agama nyoe. Óh lheueh nyan meunyoe tayakin na syafaat Nabi Muhammad, beuleu tameuseulaweuet. Dan meunyoe tayakin lé geutanyoe na mizan, timbangan amal, hilangkan kejahatan, tambahlah kebaikan. Meunyoe tayakin na hisab, bèk lé tapeugèt permasalahan geutanyoe deungon hamba-hamba Allah. Artinya, bèk lé na saling menzalimi, saling menyakiti. Karena itu tidak ada pernah Rasulullah ajarkan. Nyoe teungku antara laén ciri khas umat Nabi Muhammad. Maka sekali lagi, kita berterima kasih kepada pihak Gudang Garam yang telah menyediakan panggung kebajikan, yang telah membantu geutanyoe nyang na di Aceh Timu, nyang na di Igi Rayeuk nyoe, nyang na bak teumpat geutanyoe nyoe. Ureueng nyoe ka sepakat melalui manajemen dan sponsor yang telah bekerja, yang cinta terhadap Rasulullah, mengadakan Maulid Raya bak malam nyoe. Meutuléh bak likot Maulid Raya. Kata kuncinya, nyalakan merahmu. Nyoe teungku, bahasa baru. Meunyoe bahasa baru jih, bak Gudang Garam nyan meutuléh, "Lelaki punya selera." Ha, lôn piôh Gudang Garam awai nyoe. Malam nyoe hana neupiôh lé, biya, hai theun lé. Ha, paneuk neupah. Sebab Gudang Garam benar-benar iban tapeugah Meunyoe bagi peurokok, nyan Gudang Garam nyan meusoe-soe nyan. Awak kha-kha nyang tiep Gudang Garam. Soe nyang kha nyan? Nyang na keumeunyan sajan geuh. Ha, keuh? Ha, awak gagah-gagah, awak hana yo keu burông. Ureuëng drob hantu. Nyang keu nyan nyang mampu piep Gudang Garam. Wajar. Deungon tema, "Nyalakan merahmu." Watée lôn baca "Nyalakan merahmu" ataupun lôn baca, jameun meutuléh bak plôk rukok Gudang Garam, Gudang Garam cita rasa. Selera, lelaki punya selera. Nyan Gudang Garam. Meunyoe ureuëng agam han ék geupiep Gudang Garam, nyan beumakna ureuëng agam hana lé selera udeb. Meunyoe mantong ék geupiep Gudang Garam, nyan berarti seumangat mantong tinggi. Na nyang leubeh beumakna dalam Al-Qur'an. Ilôn lôn baca ata nyan watée acara, watée nyan acara di daerah, puna nih, daerah Tangerang, daerah Banten di Jakarta. Lôn jak bak masjid Abah Uci, almarhum, Allahummaghfir lahu. Dalam komplek dayah, komplek pesantren, pondok pesantren Abah Uci, na masjid teuboh, rayeuk masjid, masjid pesantren di Ceulengok. Bak pintoe masjid gaya nyang model lagée nyoe, gerbang masjid, pintoe tamong dalam masjid. Meutuléh bak pintoe, bak pintoe tamong. Ayat Al-Qur'an nyang óh watée diterjemahkan lé beliau, artinya ditafsirkan ayat nyan unik dan benar-benar bersahaja. Ayat peue? "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Bak pintoe masjid geuhnyan meutuléh, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Meunyoe taboh makna ataupun meunyoe takalon makna dalam tafsiran bebas, sesungguhnya para aulia Allah la khaufun alaihim, para aulia-aulia tidak ada rasa takut apapun terhadap persoalan dunia. Wa la hum yahzanun, dan tidak pernah merasa gundah dengan permasalahan yang na dalam dunia. Nyan makna la khaufun wa la hum yahzanun. Hana yo, hana gundah, hana susah para aulia. Pakon aulia nyoe hana susah di dalam dunia? Karena mereka yakin dunia beda dengan akhirat. Dunia akan mengambil keindahan padamu, sedangkan akhirat, tu'ta bil jamil, akan memberikan kebaikan kepadamu. Meunyoe tanyoe taseutôt donya, donya nyoe akan tareumpok, tapi untuk meureumpok donya, modal meuhai. Kah modal jih? Iman, Islam, aneuk, keluarga, wibawa, kehidupan, dan lain sebagainya. Semua yang kita anggap penting dalam dunia, maka itu akan menjadi harga bagi orang yang ingin memiliki dunia. Ureuëng bak geumita donya, aneuk-aneuk geureuloh. Ureuëng bak geumita donya, gadôh lakoe geuh. Bak geumita donya, gadôh peurumoh geuh. Bak geumita donya, gadôh seumayang geuh. Bak geumita donya, gadôh agama geuh. Bak geumita donya, yang paling ditakuti, imannya, imannya akan hilang. Di saat taruhan dapat dunia, hilang iman. Meunyoe nyoe akan terjadi, berarti sia-sialah perjuangan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beda dengan akhirat. Akhirat itu akan memberikan yang baik-baik kepada manusia. Nyang toh nyang dipilih lé, nyang dipilih akhirat? Syafaat Nabi Muhammad, ridha Allah, syurga, keselamatan daripada api neraka. Ini tawaran akhirat. Siapa yang mau mengambil akhirat, kamu akan mendapati Allah. Siapa yang mau membela akhirat, siapa yang mempertahankan tentang akhirat, kamu akan mendapatkan Rasulullah, yakni mendapatkan syafaat dan mendapatkan surganya Allah. Semoga Nyoe bak malam nyoe, bèk rugoe acara, trép that han. Nyoe jeuem 10.30. Meunyoe lôn rasa-rasa keudroe lôn, dari bunoe lôn jak keunoe, nyoe han ék lôn duek that. Ha, ata ka lôn jak, meuhen teukeudi han lôn tem brok that akai lôn. Tapi lelah luar biasa. Bak tapeutimang-peutimang, hana mangat teungku, ka le that goe geuteulepon. Lhèe boh, lhèe droe ka, artinya lhèe boh keulompok ka nyang teulepon bak acara nyoe. Untuk jadeh teurlaksana ngon lôn, ka lheueh mita ureueng laén seubeutôi jih. Karena lôn hana watèe. Tapi bak lôn ingat, dum awak Gudang Garam nyang pabrik jih kon di Aceh. Item peugöt keubaikan keupada ureueng Aceh. Masa lôn ureueng Aceh hana lôn tem dukong. Nyoe peutimbangan lôn. Nyan bak lôn jak dari Jeunieb teungku ka dua uroe dua malam nyoe full kan teungoh. Beuklam trok u Jeunieb poh 4. Lôn keuneuk éh, ya lôn han jaga beungoh, kareuna beungoh na acara lom. Ka keuh lôn preh suboh, lheueh suboh acara, dari poh 8 hingga poh 3 seupôt. Lôn balek bak acara nyan, trok u Jeunieb poh 4. Lôn kalon jeuem poh 4. Lôn seumayang asa, lôn tarek nafah manyang, lôn peugah bak ureueng nyoe, "Nyoe tajak bak awai, sang lôn éh siat lam mantong." Peugah jak bak awai, 'oh watèe dudoe ka meukaleueng ngon jamèe ka hase. Nyoe siat treuk, balek keudéh u Jeunieb, kareuna acara lam sagoe jih singoh beungoh sampoe seupôt, sambong malam. Yakin lôn poh 2 malam singoh lheueh. Dari jeuem poh 2, payah lôn balek keulayi keudéh u peubatasan Aceh Timu bak Abati Aramiah, kareuna Abati neupeugöt maulid. Uroe Hamèh neupeugöt maulid, sang hana mangat. Hai seunaté lôn hana lôn jak, kareuna beliau adalah gurèe ulôn tuan. Meuriwang-riwang wong. Teuma nyoe teukeudi hana lôn jak meurumpok istirahat, hana meurasa that. Soe tu'oh kadang. Lôn berharap malam hari ini untuk kali ini Gudang Garam merayakan maulid di Aceh Timu. Kon saboh teungku acara nyoe, peuet boh. Nyang geutawarkan, nyang geulakèe lôn beulom tem peungon pihak Gudang Garam, peuet boh acara. Aceh Timu, Aceh Utara, Aceh Pidie, saboh treuk lhèe pat, 'oh watèe geulakèe nyang bisa lôn peunuhi trok dua boh. Malam nyoe saboh di Aceh Timu, saboh treuk di Pidie Jaya. Oh, na di Bireuen lom. Aceh Utara hana lôn tuho geusé, han lôn tuho kheun eung, teutapi bèk putôh, lôn cok meudua boh. Ureueng nyan ka geutawarkan keubaikan, lôn peugah syarat, lôn peugah bak Teungku Asedi, meunyoe geutem santôn aneuk yatim. Kareuna nyan acara inti, dub nyang na tajak. Teuma han jeuet tapeugöt lagèe kheun geutanyoe, kareuna gob na manajemen. Lôn berharap keu ukeue nyoe akan le perusahaan laén nyang peugöt acara lagèe nyoe. Acara nyang geusponsori oleh pihak Gudang Garam mungkin akan menjadi mercusuar, khususnya di Aceh, kepada PT-PT nyang laén nyang jak mita péng keunoe Aceh. Nyan hai tem peugah bèk neubloe lé barang jih. Nyan akai brok tu. Hai meunoe, dia péng dah habéh, barang jih dia dek. Nyang jeuet keu manfaat donya akhirat teutap hana. Nyoe le teungku abéh péng, hana nyang bawa Gudang Garam nyoe meuyak kira, dan meunyoe ubé noe thon nyoe meuyak pike dan lhèe boh kotak rukok. Meuyak pike dan. Tapi ka jeuet teungku, ukeue meunyoe mantong Gudang Garam geupeugöt acara nyoe tameudoa. Ubena aneuk yatim se-kecamatan Idi ka han sa Aceh Timu. Ubena aneuk yatim nyang na dalam kecamatan Idi kota ataupun Idi Timu pat nyang geupeugah acara, beugeutem cok mandum. Padum reutôh droe aneuk yatim, terserah. Ha, cuma nyoe hana peue perkenalan. Kadang beliau keu ipeugah lé awak miel tu. Beliau keu lai ipeugah lé awak Samsu. Beliau keu nyan lai ipeugah lé awak Panama. Oleh nyan ipeugah lé awak Imak Num. Nyan pih aku main Imak Num droe ku. Artinya, geutanyoe nyang peureulèe peue? Ureuëng mita raseuki nyan hak ureuëng nyan, teutapi manfaat untuk umat Nabi Muhammad nyoe Teungku ka meuhina manfaat. Kon lôn pujoe, teutapi ini adalah bahagian daripada dukungan syariat. Tariwang bak ata bunoe, Teungku. Abuya Uki, Allahummaghfir lahu, geutuléh, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Peue geuboh arti lé beliau? Langkah pasti lelaki sejati. Lôn kheun ilôn bak ureuëng nyoe lheueh lôn baca. Na roh meupeurhati bak pintoe masjid. Lôn cok HP, lôn foto tulisan nyan. Karena galak lôn, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Neutuléh terjemahan ataupun tafsiran lé Abuya Uki, langkah pasti lelaki sejati. Hampir mirip dengan tulisan Gudang Garam, lelaki punya selera. Nyang keujeuet kupeugah awak piah Gudang Garam nyoe kon awak pura-pura. Artinya, yang namanya nilai kebaikan tanyoe taterima. Kita berterima kasih yang pertama kepada pihak sponsor, pihak donatur, para simpatisan, para karyawan yang telah mengatur manajemen yang begitu lengkap, yang di dalamnya ada nilai-nilai keagamaan. Kepada pihak Gudang Garam, semoga Allah neubantu ureuëng nyan ka neupeubuet kebaikan nyoe, ka neupeuleumah ata hal nyang lagée nyoe. Ini bahagian daripada amar ma'ruf nahi mungkar. Semoga PT Gudang Garam ke depan akan lebih bisa untuk berbagi cinta dan kasih sayang. Paling tidak dalam setahun sekali memperingati Maulid Nabi, rasa cinta kita kepada baginda Nabi, sehingga kita buktikan dengan mencintai apa yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, terima kasih kepada sponsor pihak Gudang Garam yang telah menyelenggarakan acara yang mulia ini. Selanjutnya, terima kasih kepada Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, dan segenap jajaran, dan kepada semua Muspika, Muspika Plus dalam kecamatan yang geutanyoe cintai nyoe, segenap para teungku keuchik, para teungku imum, para perangkat desa, para ketua pemuda, dan semua hadirin wal hadirat yang ka berhadir nibak malam nyoe, dan yang paling istimewa untuk bandum para yatim yang barusan hadir mendapati seala kadar titipan amanah panitia melalui geutanyoe untuk taserahkan kepada aneuk yatim. Bunoe neupeugah Teungku, tanyoe na geubi watée siat. Man poh padub, kira-kira jeuem poh 11 lewat 15. Semoga pertanyaan nyoe beukana keunoe ateueh meja. Meunyoe lewat babah teungoh 12, sang mak, ék lôn duek, ék lôn peugah kadang. Tapi mata lôn han itheun. Ha, bék nilainya aju-aju. Ha, ka kheueh poh 11.30. Adak hana abéh, tapeuabéh bak 11.30. Nyoe jeuem poh 11 kureueng 15, kira-kira meunyoe ka trok peutanyaan, meunyoe na peutanyaan neutanyong, meunyoe hana, poh 11 lewat 15, tapiôh. Nyang keudua, meunyoe inoe di Aceh Timu hana jeuet keu hireuen teuh deungon nama BMU ataupun WPU, kareuna paleng le meurumpok rumoh daripada seudeukah umat Nabi Muhammad kepada umat Nabi Muhammad, khususnya para yatim piatu, para kaum fakir miskin yang belum mendapati jatah nyang neupeugah lé Allah Taala, akhirat geuyue mita, tapi bék tatuwoe lé gata bahagian donya nyang na jatah gata. Wala tansa fid dunya, minad dunya nasiba. Tanyoe na hak teungku tacok donya nyoe ubé keupeurluan teuh keu bangkai tapeubuet ibadat. Man dalam buleuen nyoe hana tapeugét di Idi, kareuna di Idi ban lheueh uroe nyan. Nyang pat lam sagoe di Peudawa, aneuk yatim nyang lôn peusapat péng bacut-bacut sapat, sampoe trok keudeh u Malaya dan u luwa nanggroe, lôn telepon ureuëng nyang na nomor HP, lôn lakée péng 10 ribée sapo. Na aneuk yatim inoe di gampông droe, di keucamatan nyoe, di kabupaten nyoe. Meunyoe taharab bak peumeurintah mandum han seuleusai, kareuna peumeurintah nyoe terbatas. Dan sekalian pada ini malam, kepada panitia, yang ditugaskan oleh pihak perusahaan yang bertanggung jawab bak acara nyoe. Nyoe lôn nyang lakée, karena ureuëng droen ka neulakée lôn, malam nyoe lôn lakée melalui ureuëng droen. Sampaikan kepada Direktur PT Gudang Garam yang bahwa saya punya satu pergerakan tentang bah sosial, membela para yatim piatu khusus yang ada di Aceh dan fakir miskin. Kita sedang mengumpulkan donasi sebanyak mungkin untuk kita dirikan, bangun rumah layak huni. Kalau bajet yang kita butuhkan minimal 65 juta, maksimal 70 jutaan. Rumah 6 kali 6. Kalau nanti ini ada kegiatan lagi yang sama di Pidie Jaya, saya lihat pada jadwal. Kalau ada kesempatan nanti singgah di sini, kita barengan ke Pidie Jaya, akan kami nampakkan, saya perlihatkan contoh rumah yang didirikan oleh umat Nabi Muhammad kepada umat Nabi Muhammad, artinya, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Kita tidak diizinkan oleh agama, oleh Allah, kalau hidup di dunia tidak saling tolong-menolong. Dan bak malam nyoe, lôn lakée panitia ataupun barangkasoe lah, kadang panitia ka leulah that. Ha, nyoe keupada ketua pemuda Titi Baru, neutulông cok céléng siat. Kadang-kadang Teungku meureumpok péng meubacut rumoh nyang teungoh tapeugét. Lam sagoe nyoe, lam minggu nyoe, di Peureulak mantong Aceh Timu. Nyoe nyang teungoh geuikat bata, rumoh di Aceh Timu, di Kabupaten Aceh Timur, tepatnya di Kecamatan Peureulak, Gampông Pasir Putih. Rumoh aneuk yatim, lhée droe aneuk yatim, sidroe mak, peuet boh nyawa nyang geuéh ateueh tanoh lawét nyoe. Sama di papa laén. Ha, nyoe bék neupeusalah, bék neungieng po nyoe, bék neungieng po jih. Nyang keujeuet ka bunoe ka kupeugah. Neupiléh peumimpin kali nyoe, bék seumpat roh meukabom boh meunjée keulai. Mata muku krét di mangkon. Dan neupeusalah, hana neupeusalah, salah droe teuh. Maka carông-carông lah geutanyoe. Ha, kepada pihak Gudang Garam, kalau seandainya nanti ada program daripada pihak Gudang Garam membantu rumah layak huni kepada kaum duafa, saya minta seberapa yang ada. Insya Allah akan tepat sasaran. Kita sama-sama turun ke lapangan. Terserah pihak Gudang Garam ingin membangun dengan tipe bagaimana, kami BMU hanya mengarahkan daerah yang mana. Semoga pesan saya ini, permintaan saya pada malam ini tersampaikan kepada Direktur Utama PT Gudang Garam Indonesia. Insya Allah, Gudang Garam akan menyalakan merahnya, insya Allah. Karena Teungku, meunyoe uroe nyoe tameuiem-iem, reuloh laju-laju. Semoga nyoe péng nyang droeneuh jok malam nyoe. Man ka seb Abiya péng keu rumoh Pasir Putih. Keu rumoh Pasir Putih ka seb, karena ka tapeugét, ka tameuli peugét ka seb, itamong péng 70 juta. Man péng malam nyoe ho Abiya, nyang rumoh ka rubah ka lôn kheun eu untuk peugét. Laporan daripada BMU Kota Media Langsa serta Tamiang neulakée dua boh, tapi barô na péng sajan lôn mak meutuwah 11 juta rupiah. Ata lôn hue céléng lam padum malam nyoe. Dan nyoe kheueh nyang teungoh hana lôn éh-éh, nyang neupeugah lé ayah tho pakon ayah hana geuéh. Teumasok lôn-lôn geupakat bék éh lé ayah. Syedara geuh ayah, syedara geutanyoe, nyang geutanyoe syedara geuh. Ka ingat cue lé gob. Arti dicue peue? Ureuëng Aceh uroe nyoe ka mulai jenuh dengan apa yang telah geurasakan. Takalon teungku bak media dengan bahasa macam-macam. Takutnya nanti, kalau tidak terjawab, meunyoe hana sama-sama teujaweueb, han teujaweueb. Ha, maka jih ayah neutreun, neujak peudap masalah, neupeugah bak lôn. Ka tulông peusapat siat aneuk yatim nyang na di Aceh. Nyoe geupeurintah bak lôn 2018. Makanya tang malam nyoe lôn sabe lôn lakée aneuk yatim. Meunyoe bak gampông nyan ka lheueh lôn jak, lôn hana lôn jak kali keudua ilée siat. Lôn jak bak watée nyang laén lom. Paleng-paleng lôn jak sigoe treuk lam gampông nyan. Lôn jak cok aneuk yatim nyang peureunah lôn salaman padum-padum thon nyang ka u likot. Pajan jak cok Abiya, gohlom lôn tujan kareuna gohlom deuh keumampuan. Na amanah lé ayah bak lôn watée nyan. Thon 2018, neupeurintah lôn untuk treun lam gampông seuluruh Aceh. Dan bahkan, lôn jak seutôt di Aceh tok. Lôn mita beurita aneuk yatim, ureuëng Aceh khususnya, nyang tinggai di luwa Aceh. Lôn ci cuba peusapat. 2018, 2019, 2020. 2021, 2022, 2023, 2024. 7 thon lah. 8 thon. Ka itamong 8 thon. Lôn treun, lôn jak data aneuk yatim dan aneuk fakir miskin yang tidak ada pendidikan. Karena hancurnya negeri, hancurnya satu negara di saat orang ini tak terbela. Nyoe beuneuyakin. Masalah tanyoe uroe nyoe berhadapan tanyoe ngon awak nyoe. Nyang neupeugah lé ayah bak lôn, kaci bayang lé droe keuh pakon masalah Aceh hana selesai. Na ureuëng geujak sikula, alhamdulillah na pendidikan. Karena semua ilmu pendidikan tidak pernah diajarkan untuk berbuat kejahatan. Ilmu pesantren nyan memang ilmu nyang memang neuajarkan keselamatan dunia dan akhirat. Meunyoe sikula, paling kureueng mereka terdidik. Nyang neupeugah lé ayah, kaci hitong, kaci peugah perbandingan. Berapa jumlah penduduk Aceh nyang mak ngon yah sempat geubri pendidikan keu aneuk nyang memadai? Untuk agama, bisa geuselesaikan ilmu fardhu ain keu aneuk geuh. Dan untuk sikula, paling kureueng ék geuintat sampai SMA, nyan meunyoe ureuëng gasien. Ya, neupeugah lé ayah. Kaci bileung padum droe, óh lheueh nyan kaci bandeng ngon ureuëng nyang hana pendidikan. Neukheun lé ayah bak lôn, han selesai masalah uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe droe keuwét-wét uroe-uroe malam. Padum droe ureuëng mat miet watée malam geupeugah agama. Neuci bayang, padum ribée droe ureuëng nyang hana toe lom deungon agama. Kon hana agama ngku, hana geutôh peue na agama sajan ngku. Agama na, Islam, Islam, geuseumayang teungku hana, kiban hi Islam seumayang kan. Gobnyan Islam, geumeupaké uroe malam ngon syara. Islam pane gobnyan cok. Padahai Rasulullah hana pernah mengajari kita untuk saling dendam, apalagi saling caci, saling maki, saling fitnah, bahkan sampai dengan hal-hal yang sangat dilarang dalam agama. Artinya, ka pakat poh gob lah, óh watée hana trok cita-cita. Lôn kheun bak ayah, watée 2018, jeuet ayah, lôn ci mulai. Ayah geuyue catat aneuk yatim bak lôn. Ilôn terpikirkan sajan lôn, kiban cara kucatat aneuk yatim, kiban cara kujak bileung awak nyoe, meunyoe awak nyoe hana meurumpok ngon lôn. Lôn tamong dalam gampông. Lôn jak tanyong bak keuchik, padum droe pak keuchik aneuk yatim lam gampông droeneuh. Geumiyueb geukheun lé pak keuchik, peue urusan droeneuh meunyoe na yatim, nak tanyong aneuk yatim kamoe? Hana kuteupeue jaweueb cit. Maka lôn cok inisiatif, berarti cara lôn cok aneuk yatim, ayah geuyue data tok. Lôn cok inisiatif bak lôn dudoe lôn lakée idin bak ayah. Ayah ngat mudah tapeusapat aneuk yatim. Lôn santun, lôn pakat peugét santunan jeuet, leubeh gét. Mam pane péng keumiet ka santun, eh? Hai péng hana ayah, bèk ilée lôn peugah lôn jok keu aneuk yatim lam gampông. Meu awak nyoe yatim nyang na i dayah rhah hana kuteupeue bi. Nyan keuh kutajeueng kiban cara ka santun. Ayah peuizin lôn musyawarah dengan masyarakat. Lôn musyawarah dengan pihak desa. Lôn musyawarah dengan pihak kemukiman. Lôn musyawarah dengan pihak kecamatan. Semoga ureueng nyan geutem meuripée-ripée péng. Ngat jeuet tajok seudeukah ala kadar keu aneuk yatim. Alhamdulillah, meunyoe teukeudi geutem. Ka jipeujak ayah bacut-bacut. Watée phon-phon lôn jak bak meutuwah, na nyang payah lôn mé péng jinih. Na nyang lôn mutang. Sabab ilôn teungoh lôn karat ngon ayah u bagaih na catatan. Ka meuploh ribée teungku kucatat awak nyoe. Tapi jai that mantong nyang gohlom lôn catat. Karena hana abéh teungku, meunyoe tapeusapat sidroe teuh hana abéh. Kuta Jane gohlom lôn tamong sagoe-sagoe jih gohlom. Man keupeue gayah sôb aneuk yatim nyan, Nadia? Ngon aneuk ureueng gasien, ayah reuncana neuh, tapi hana trok. Geureuncana ka lheueh, Allah Taala ka lheueh neutuléh bak malaikat reuncana keubaikan ayah. Ayah ingin menyelamatkan generasi, bèk icue lé peurampok. Geuneuk peubeuet aneuk yatim ngon ureueng gasien nyang na di Aceh, beuet pré sikula pré. Ubena geuneuk peugöt dayah lé ayah, beulot ubena aneuk yatim ureueng gasien nyang na di Aceh. Meunyoe na awak nyoe 100 ribèe leubeh kiban cara biya, ayah neupeugah bak lôn, ka usahakan ka meureumpok siat ngon ureueng Aceh beurangkapat. Ka peugah sabe-sabe sampoe geutem, bèk ka iem-iem, bèk ka peugah-peugah hék. Hai kudeungoe lôn kon kah tok hék, lôn hék kucit. Tapi bèk kayue bak ureueng laén ilèe, takot-takot watèe han item meumasalah ndreuk. Sampai tanyoe tapeuhék-peuhék gob. Teutapi nyoe aneuk meutuwah kuyue bak droe keuh, ka ci peubuet ilèe ngat tatu'oh dubna keusimpulan awak nyoe nyang na di Aceh. Kareuna meunyoe ramé ureueng hana jak beuet hana sikula, ngon ureueng hana beuet ngon hana sikula, han göt nanggroe nyoe. Rasulullah neupeugöt akhlak ilèe ureueng. 13 thon Nabi neudakwah di Meukah, hana geupeugah sapeue laén lé Nabi. Neupeutauhid, neupeuakhlak, neupeutauhid, neupeuakhlak. Bunoe syara meutuwah, payah lôn seutôp. Lôn teubiet di Bireuen bunoe, lôn jak intat Abu Kuta Krueng. Abu Kuta Krueng. Geureukam lé ureueng nyoe teungoh lôn peugah-peugah haba ngon Abu. Nak meulôn teupeue Abu neuklik musôk-musôk. Dok neu Abu neumo, han lôn peugah ata nyan. Dudoe lôn ngieng Abu ka neuklik, lôn kalon Abu ka keupunan, ka neutarék nafah brat, kareuna beuban bak neudeungoe, ka neucok tisu neulhap ié mata. Lôn peugah bak ureueng reukam, bèk lé neureukam, hana mangat ingieng lé gob. Padahai panyang ata nyan. Lôn meungadu bak Abu Kuta bunoe. Ata nyang neuyue peugah lé ayah, neuklik Abu. Pakon neuklik? Abu salah sidroe ureueng nyang brat susah. Gurèe-gurèe tanyoe, Abu Mudi, Abu Kuta, abu-abu tanyoe nyang laén nyang hana mungken taseubut mandum-mandum. Abu Payapati. Uroe-uroe malam hana geuék, seubeutôi jih ureueng nyoe ka jeuet istirahat. Tapi hana geustirahat, bahkan putra geujak mita. Geujak seutôt umat Nabi Muhammad. Raya that tanggong jaweueb uroe kiamat nyang hana geureumpok peuseulamat. Neupeugah lé ayah bak lôn, awak nyoe peubeuet mandum. Peugöt dayah, beulot mandum aneuk yatim ngon aneuk ureueng gasien. Saboh kabupaten saboh. Lôn bri thèe bak droeneuh nyang na inoe di keucamatan nyoe. Nyoe keucamatan nyang tanyoe miliki nyoe, keucamatan Iji nyoe. Bunoe ka lôn lapor bak camat. Lôn untuk lôn lanjutkan program ayah. 2 thon nyang ka u likot, kon 2 thon, thon nyang ka u likot. Lôn kalon aneuk yatim nyang na di Aceh Timu seubahagian ka geumè keudéh bak lôn uji nyoe. Seudeh-seudeh that. Teumasok Bang Jubir. Ha, Bang Jubir Peudawa, gobnyan rôh lam panitia, até meukalon-kalon that aneuk yatim ngon gobnyan, geujak mak aneuk yatim u rumoh gobnyan, na nyang geucok geumè keudéh bak lôn uji nyoe. Lôn peugah, "Bang, meunyoe ka neumè keunoe, tanggong jaweueb. Bèk neupeuhék lôn sidroe. Lôn kupike keudroe, kumita cara idéh gampông." Nyang lôn peugah, watèe lôn kalon aneuk yatim nyang trok, jih ka lôn tueng kadang. Tapi han lôn tueng meurangkaho. Na ureueng geutanyong bak lôn, "Kiban cara biya lôn na aneuk yatim sajan, na aneuk ureueng gasien sajan. Lôn neuk jak intat bak droeneuh jeuet, han kujeuet teurimong meurangkaho ngku." Untuk thon 2024 nyoe, lôn batasi lôn teurimong ureueng. Thon 2025, hana lôn teurimong meusidroe. Soe nyang ka daftar untuk 2025, lôn seutôp hana lôn tueng. Peugöt, nyang ka na teungku hana pat kupeuék. Meunyoe hana soe pike keu bilék, bèk neupeusalah lôn hana kuteurimong, lôn ramah ék lé. Untuk Aceh Timu, na tanoh nyang pat di Seulimbok Jeumpa, nyang keunoe keunoe. Ka lheueh lôn jak keunan bak lampôh nyan, lampôh bak ujong gampông, na tanoh nyang lôn cok leubeh kureueng 1 hektar leubeh bacut. Péng gohlom glah cupo nyan, jadi hana lôn peugöt ilèe. Hana lôn peugöt lom dayah nyan, kareuna gohlom glah péng. Sikureueng ploh, 87 juta treuk gohlom lôn jok péng tanoh. Meunyoe ureueng droen lam kawan nyoe na péng sajan, neumeuribèe-ribèe na bayeue dia. Ubena nyang na péng bak lôn watèe nyan ka lheueh lôn jok, ka lheueh lôn cok, ka lheueh lôn jok. Tapi gohlom glah, 80 juta sekian treuk, panitia pembebasan lôn lantik Bang Jubir. Pakon lôn peugah pengumuman bak mi nyoe, meunyoe kadang ureueng droeneuh neuk peuglah meudua lhèe mètè, neumeureumpok ngon gobnyan teuh. Reuncana lôn 2025 lôn mulai. Lagée neuamanah lé ayah lôn keuneuk peubuet. Tapi meunyoe ureuëng droeneuh ibi hana tem, lôn juga han kutem. Kiban cara teungku lôn pawang mandum-mandum. Dari Jeunieb lôn plueng keunoe Wajée Timu keu leubuet idéh reuloh inoe reuloh. Man soe seumeubeuet antara inoe tamita gurée. Gurée inoe ju. Hana meurusan ngon lôn. Cuman tapeugét deungon lagée nyang neucita-cita lé almarhum bak tapeuseulamat. Tacok aneuëk yatim nyang na inoe lam sagoe nyoe ngon aneuëk ureuëng gasien, mereka di sinan belajar. Padum umu tateurimong, inong agam tateurimong tamat SD. Padum thon ibeuet inan, untuk beuet bak dayah nyan nyang neupeugah lé ayah, paleng kureueng 10 thon, maksimal 15 thon. Beuet beutrok mahli, meunyoe sikula beuna S2. Inong agam, dubnan beuna peundidikan. Treb nyan Nabi ya, pane péng teuma tabi bu awaknyan, pane péng tablok tajok jajan keu awaknyan, tajok pakaian keu awaknyan. Ayah neupeugah, geuyue lakée péng bak ureuëng Aceh, 10 ribée sapo, kon lôn nyang keulola rumoh. 10 ribée sapo ureuëng Aceh geutem meuseudeukah. Jumlah ureuëng Aceh meunyoe ayah peugah 6 juta. Meunyoe takalon data inoe bak peumeurintahan Aceh, 4,7. Nyang laén na di luwa nanggroe. 10 ribée sapo mantong ka meuseudeukah, meunyoe tatem jok sibuleuen sigoe, sibuleuen sigoe, na péng lam sibuleuen teungku 60 miliar. Tanoh hana trok saboh hektar siteungoh. Meunyoe na péng, mandum tameuseudeukah 10 ribée sapo. Lam thon nyoe teungku seuleusai tanoh saboh hektar siteungoh nyan. Tapeugét bilék inong agam, tapeugét teumpat ibadat inong agam, ureuëng nyang na peundidikan sikula, talakée bantu keu geujak peurunoe aneuëk bansa ngon cara bék na lé aneuëk yatim putôh sikula, bék na lé aneuëk yatim nyang putôh beuet. Ka lheueh lôn kalon mak phét-phét that udeb. Na nyang peureunah geujak mak aneuëk yatim dari Idi. Geujak intat keudeh bak lôn, watée geuwoe pih lôn jok ongkoh moto. Ka geuduek i bak mamplam lôn hana geuwoe-woe, jeuem ka poh 5 seupôt. Na lôn di dayah luwat nyoe. Hai mak, hana neuwoe, gohlom nyoe ka seupôt. Brok rhot mata geuh. Pakon neuklik? Aneuëk geuh ka iklik, gobnyan ka geuklik. Pakon neuklik? Peue masalah? Meunoe, biya lôn lakée meu'ah. Hana ongkoh moto biya. Seungkak dada lé. Meuhana ongkoh moto, kupeue sineujak keunoe. Ingat lôn keu aneuëk, biya lôn lakée meu'ah. Droen ka lheueh neupeugah hana biya saweue. Tapi hai lôn kheun Nabi ka treb hana luwat kalon. Ijih hana yue jak lôn, teuma lôn jak keudroe lôn. Watée lôn jak keunoe bunoe lôn mutang péng, nyan kheun gobnyan. 50 ribée ya teungku, ongkoh moto dari Jeunieb keudeh, dari Idi keudeh Jeunieb, 50. Padub lôn mutang péng. Lôn mutang péng 100 ribée ya bunoe biya i gampông. Lôn cok péng 100 ribée lôn jok. Na péng keubeutulan sajan tu. Nyoe pat péng, neujak woe. Gohlom geuwoe teungku mantong geuduek. Lôn tanyong hana neuwoe, gohlom ka na péng. Neupeugah, "Abiya péng nyang droeneuh jok ngon paih keu utang kumutang bunoe." Lôn tamah bacut treuk untuk ongkoh moto woe u Idi. Nyoe kon lôn peugah lôn gét akai. Adak mak ilôn kubayang keu mak droe ku. Meunyoe mak lôn meunan keujadian hana soe bantu dub na weueh geuh. Lôn paksa-paksa beu ék lôn peubuet. Geukheun keunan lheueh, "Abiya, lôn lakée meu'ah sigoe teuk bak droeneuh." "Kiban na, Mak?" "Na breueh Abiya meudua arée. Untuk lôn puwoe keudeh u gampông, adék ih hana jipajoh bu teungku. Kareuna lôn hana lôn mita raseuki uroe nyoe. Gobnyan siuroe mita, siuroe pajoh. Pat Abiya gampông nyan, pat ureuëng nyan na inoe. Meunyoe neutanyong bak lôn, bék neutanyong bak lôn, neutanyong bak ureuëng intat, bék lôn peugah inoe hana mangat. Soe nyang na reuncana tangani meurumpok ngon lôn satu." Nyang reuncana lôn, inan bak dayah di Seulimbok, bak tanoh Seulimbok Jeumpa, tapeugét beuna sikula-sikula, beuna beuet inan, lagée nyang neumaksud lé ayah, tanyoe ureuëng Idi harus ambil andil. Na péng na 10 ribée, 10 ribée neujok. Bak soe neujok, bék neujok bak lôn. Meunyoe neujok bak lôn, han trok hon droeneuh treuk. Tapeugét ramé-ramé untuk umat Nabi Muhammad, neupeugah lé ayah, meunyoe aneuëk nyoe hana tapeuseulamat, uroe kiamat desya tanyoe ngon Allah. Rayeuk jih hana jiseumayang, rayeuk jih hana jipuasa, rayeuk jih jipeubuet maksiet, rayeuk jih singoh hana jiibadat keu Allah. Meunyoe meurumpok ngon Nabi Muhammad singoh kiban cara tapeugah, aneuëk ureuëng gasien, aneuëk yatim, watée hana peundidikan sapeue, jipeubuet keujahatan teungku lagée tanyoe kalon. Ka Bukan galak jih peubuet keujahatan, tapi terpaksa mereka lakukan dengan alasan terpaksa. Padahal tidak ada istilah terpaksa dalam Islam. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha illa ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Allah Ta'ala hana pernah geupeubrat hamba dalam dunia. Allah tidak pernah memberatkan siapa pun di dunia ini tentang perihal tanggung jawab kehidupan yang ada dalam dunia, kecuali apa pun cobaan yang geujok lé Allah, apa pun cobaan yang Allah Ta'ala berikan, Allah yakin, Allah tahu yang bahwa kita hamba sanggup. Nyang geujok lé Allah Ta'ala ka geupeuteuntèe lé Allah Ta'ala ék tatheun. Man han ék agoe, ka roh meukat habèe lah, roh meucok ata gob lah, roh meupeungeut gob lah. Alasan terpaksa. Meunyoe ureueng na iman, han geukheun terpaksa. Meunyoe deuk hana péng, deuk hana sapeue, maka akan geucok langkah selanjutnya, yaitu bersabar lebih baik daripada melakukan yang haram. Ini ajaran yang ada dalam Islam. Uroe nyoe Teungku yatim aneuk gob, ukeue yatim aneuk geutanyoe. Nyang dong ikeue droeneuh tanyoe nyan aneuk yatim, nyang geujak cok lé panitia sidroe dua. Keubeutulan Teungku, yah jih nyang meuninggai. Mak, meunyoe lakoe droen nyang meuninggai, nyang cok seudeukah tanyoe aneuk droen. Mungkin beuleu ukeue. Kiban, keumeungoe keudong maté lakoe deungon toh kiban hiet jih. Bèk, tapi ya. Aneuk manyak ngieng-ngieng that, that. Adak tameudoa that Teungku han geuteurimong lé Allah. Meuh hana trok nyawa. Tapi ingat, hari ini pada orang lain, tapi pada waktu yang lain akan terjadi bak keluarga dayah. Ayah sôk Teungku panyang that ka geuteumiké. Lôn peugah bunoe cerita nyoe bak Abu Kuta. Lôn Abu susah lôn peugah, Abu meudoa bèk lôn deuh. Aneuk yatim ka lôn peusapat, tapi ho lôn mè, ayah ka meuninggai. Tugaih lôn peusapat tok, untuk urusan selanjutnya urusan ayah. Tapi ayah ka geujak woe, ayah ka geujak istirahat, ka hék geuh. Uroe nyoe tanyoe bansa Aceh, ayah ka lheueh geupeubleuet mata geutanyoe. Ayah ka lheueh geupeugoe geutanyoe, bèk icok lé pancuri, bèk icue lé peurampok. Seumoga tanyoe nyang ka jaga-jaga lawét nyoe, bèk lé neupet syahram tuah. Dum nyang na, tameuripée-ripée, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Jangan biarkan saudara kita tidak berdaya. Karena kalau mereka tidak berdaya, nanti mereka akan dipaksa oleh keadaan. Kalau kita tidak punya misi sendiri, kita akan ditawarkan misi orang lain. Meunyoe ureueng Islam hana program droe geuh, payah cok program gob. Meunyoe tanyoe ureueng Aceh hana pikeran droe, payah cok pikeran gob. Meunyoe tanyoe bansa Aceh hase tapeuseulamat droe keudroe, akan dipeuseulamat tanyoe lé gob. Meunyoe ka ipeuseulamat lé gob, na aturan gob. Meunyoe tanyoe ureueng Aceh hana reuncana droe keu aneuk droe untuk kehidupan droe, jangan salahkan orang lain kalau kita akan direncanakan orang. Hana mangat Teungku udeb dalam reuncana gob. Hana mangat tameuudeb dalam arahan gob. Taduek inan droe-droe. Peue pasai tanyoe payah tameulumpoe watée taneuk peugét keu bansa droe teuh nyang gét. Toh nyang gét, Abiya? Peubeuet ureueng. Han gét nanggroe meunyoe ureueng hana ibeuet. Bék neujak peungeut Nabi Muhammad. Bék neujak atô-atô basa nyang hana geuteurimong donya akhirat. Han gét nanggroe ngon péng. Han gét nanggroe deungon keukuatan apapun. Nanggroe nyoe akan gét meunyoe didasari oleh agama. Nabi Muhammad neupeugét donya nyoe ngon peue neupeugét? Di ateueh izin Allah, keuheundak Allah, maunah Allah, ngon ileumé agama. Rasulullah peugét kota Makkah baroe jih daripada keadaan jahiliyah menjadi Islamiyah, daripada keadaan bermasalah, akhirnya ada maslahah. Dengan apa Rasulullah ciptakan? Dengan pendidikan. Rasulullah neubri ileumé, hana bosan-bosan Rasulullah neuseumeubeuet uroe-uroe malam. 13 thon Nabi geuseumeubeuet, neupeubeuet akhlak umat, neupeubeuet akhlak manusia. Bék meupaké-paké, trok bak tingkat Nabi neukheun, "Ahsin ila man asa'uka." Berbuat baiklah. Na ureueng nyang meungadu bak Rasulullah. Nyoe malam nyoe geutanyoe maulid. Maulid raya. Apa makna maulid? Tujuan kita adakan maulid, kita ingin memaulidkan kembali dalam kehidupan kita sehari-hari, juga keluarga dan masyarakat, apa saja yang telah terlahirkan dengan sebab lahirnya Baginda Nabi Muhammad. Lahé Islam teungku ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Lahé keubaikan ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Lahé Al-Quran, trok Al-Quran ngon sabab trok Nabi Muhammad. Kenapa Allah menghadirkan Muhammad? Karena Allah ingin menitipkan Al-Quran. Kenapa Allah menghadirkan Nabi Muhammad? Karena Allah ingin memperjelaskan arahan kehidupan umat manusia yang na dalam dunia mesti berada dalam kebaikan. Tugas Rasulullah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," mengarahkan manusia untuk berbuat kebaikan. Caranya bagaimana? "Wa ma arsalnaka illa mu'alliman." Aku tidak dibangkitkan kecuali untuk mengajari kalian. Geutanyong lé sahabat, "Kenapa engkau mengajari kami, wahai Rasulullah?" "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku diutuskan oleh Allah, tugasku memperbaiki pola pikir kalian. Nyoe kheun Rasulullah. Ngon peue neupeubeutôi lé Nabi? Ngon Al-Quran, dengan kasih sayang, dengan sosial. Islam dulu kuat. Kenapa Islam kuat? Karena sosialnya hebat. Bukan karena hebat berperang, bukan karena banyak orang kaya. Tidak. Tidak pernah sejarah Islam mencatat punya orang kaya yang banyak. Pada masa Rasulullah, orang kaya bisa dihitung jari. Nyang le teungku ureueng gasien, tapi kekuatan luar biasa. Uroe nyoe ureueng kaya meulimpah jai, kelemahan kita ada di mana-mana. Kenapa? Karena kita sudah tidak lagi peduli. Meunyoe malam nyoe tanyoe tapeugét maulid, ngon sabab lahé Nabi Muhammad, treun ayat, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Dengan sebab lahé Nabi Muhammad, maka lahirlah aturan Allah, saling tolong-menolong untuk sama-sama berbuat kebajikan. Bék óh watée ka lahé keujahatan, kita menyalahkan orang lain. Dalam BMU nyang neuprogram lé ayah tu, ayah sabe neupeugah, tugas kita dalam BMU memperbaiki orang kuat, menguatkan orang baik. Ada orang yang tak paham dengan istilah ini. Apa yang dimaksudkan? Memperbaiki orang kuat, menguatkan orang baik. Na ureueng ka kuat, gobnyan hana geutoh peubuet keubaikan. Tanyoe nyang na bahagian nyang na ileumé pendidikan kebaikan, maka arahkan orang kuat untuk berbuat kebajikan. Ada orang baik, dia baik, tapi tak punya kekuatan. Kita yang punya kekuatan. Siapa yang dimaksud yang punya kekuatan? Dalam kecamatan Pak Camat, Pak Camat na kekuatan ke? Na syaukah lé gaya. Sawa syaukah Pak Camat, Polsek, Bapak Danramil, KUA, dan lain sebagainya. Ini kekuatan pemerintah kecamatan bisa bermusyawarah dengan baik. Makanya di saat hana kekuatan bak taarahkan, nyoe sama dengan akan jadi tulak tarik di lapangan. Nyoe neumeugöt-göt, neumeujeuet-jeuet. Lôn lampôh nyan memang hana lôn peubloe lé, karena sebahagian na ureueng wakaf. Tetapi nyang terbanyak, kamoe mita péng secara pribadi-pribadi untuk jak bayeue. Sisa 80 juta sekian. Meunyoe ka selesai jeuem tanoh, taci peugöt ilée contoh cék saboh, i Aceh Timu, walaupun han sép tanoh, sengaja lôn jak bloe bak binéh blang. Kadang-kadang peureulée keupada peurluasan, jeuet tameureumpok ngon ureueng po blang, tatambak, tapeuluwah. Kadang-kadang cita-cita ayah sôk tapeulahé phon teungku inoe di Aceh Timu. Kadang meunyoe ureueng droeneuh tem. Tapi bagi pribadi lôn, di mana pun boleh, nyang penting tanyoe tameutem-tem. Meunyoe aneuk nyoe hana seulamat, ureueng modern nyoe hana seulamat, paki cara meutuwah bansa Aceh ke depan. Tanyoe uroe nyoe ka leulah dengan segala masalah. Takalon aneuk-aneuk muda tanyoe uroe nyoe, mereka mengakui diri Islam, tetapi sayang, mereka sudah alergi dengan aturan Islam. Banyak putra-putri kita yang mengaku dirinya Muslim dan bahkan identitasnya Muslim, tapi sayang, apapun yang ada daripada mereka belum nampak keselamatan dunia dan akhirat. Hai, tem jak beuet lé lah teungku. Macam model, lôn bunoe lôn ancam aneuk yatim céng-céng nyoe, lôn peuyôi bacut. Memang pernah na aneuk Idi iplueng i dayah lôn, aneuk yatim. Aneuk yatim sidroe, aneuk ureueng gasien sidroe, dua itrok. Iplueng icabot. Lôn yue drob bak polsek, sigohlom Bapak Polsek Barô, Polsek awai Bapak Soeharto, nan gobnyan Bapak Soeharto. Awai tugaih gobnyan ijiniet. Lôn peugöt aturan lagèe meunoe watèe ijiniet, kon deungon kekerasan, tetapi untuk keselamatan. Watèe jiplueng keunoe, Gobnyan na pernah geuwoe Jeunieb, geuturi aneuk miet nyan, lôn hana lôn teupeue jih ka iplueng. Na ureueng poto, inoe di keudè Idi. Geupoto aneuk miet nyan geukirém bak lôn. Abiya nyoe that aneuk miet dayah nyoe kata. Ka gampông. Pan teumé, na di Idi nyang pat Abiya. Na cit tanyong bak jih nyan awak Rohul Mudi, tapi bèk yoi, cara meuniki. Geujak teumé, ya. Pajan ka kawoe dayah, na kai droe geuh, ya. Ban teuh, na ka lakèe idin bak Abiya. Teukeujot. Nah. Dah bak Abiya ka beuet kah? Nyoe. Nyoe bèk trép-trép gampông. Beudôh. Balek u dayah ju. Gèt ju. Geubeudôh gobnyan, lheueh geupeugah haba ngon lôn. Abiya nyoe aneuk miet dayah droen, kiban kupeugah. Na meureumpok ngon polsek nyoe acok dah. Beudôh polsek jih geucok, geuculok lam sel, wa uroe wa malam, karena hana peurumpok acok. Oh, kumé Abiya lam sel. Man pakon tadrop, ipeungeut lôn. Nyan lah hana kuyue drop mama. Man jeuet droe dia, peue pasai han jeuet, leubeh keu lôn hana jeuet keu undang-undang. Dia telah mencemarkan nama lembaga saya. Meunyoe na ureueng tuntut, kutuntut balek, 8 thon payah éh lam penjara. Ilôn bab undang-undang nyoe, na kumeurunoe ukuran dari droe-droe kupeugah. Payah-payah that hana peurumpok meurunoe pih. Nyang tujuan lôn kon keu brok, teupeu deungon lôn peuseulamat jih. Mana seulamat aneuk manyak nyan uroe nyoe Abiya? Alhamdulillah nyoe ka glah lé dayah. Jih nyan akan lôn puwoe watèe nyoe keunoe seuneubok jumpa. Teungoh lôn rang rieb beujeuet i seumeubeuet meubacut. Karena geuamanah lé ayah bak lôn, aneuk yatim nyang na di Rohul Mudi ngon aneuk ureueng gasien nyang na sajan droe keuh. Didik mereka baik-baik, ajari mereka sampai mereka bisa. Kita berdoa dan berusaha, meunyoe awak nyoe ka rayeuk itingoh, tayue seumeubeuet aneuk yatim laén nyang taneuk peubeuet nyoe. Mangat dihadapi sabe-sabe yatim. Watèe na aneuk yatim batat ataupun iplueng, dia punya cara tersendiri menyelesaikan masalah aneuk yatim nyang na sajan jih. Meuseu teumpat, nyan sigam nyang kuyue culok lam sel baroesa malém nyoe ukeue. Meunyoe na aneuk yatim laén iplueng inoe bak dayah seuneubok jumpa, kan bagah-bagah jak droe balah dendam jih. Tujuan keu gam tu. 6 thon SD, 3 thon SMP, 3 thon SMA ataupun SMK. Meunyoe rumoh sikula nyang na di Aceh geutem peubeuet ileumèe fardhu ain 12 thon keu aneuk miet seulama mantong wajéb sikula, 12 thon tapeubeuet ileumèe fardhu ain. Fikah, tauhid, tasawuf, 12 thon ukeue nyoe Teungku, meunyoe tamulai 2025. Thon 2041. Hana lé. Hana lé ureueng Aceh bak adat nyang hana seumayang. Hai 12 thon tapeubeuet ata-ata thon. I rumoh sikula ban 12 thon tayue seumayang. Tapeugah sabe-sabe. Aneuk muda nyang hana beuet lawét nyoe kiban cara. Ayah geutawari TKD. Ayah ka trok bak tingkat ingin menghilangkan rentenir. Cara bagaimana? Dengan cara ta'awun. Ngon cara patungan. Ayah neupakat kumpulkan donasi sebanyak-banyaknya. Kita berikan kepada orang yang butuh utang tanpa bunga. Nyoe Teungku pikeran almarhum Ayah Sop, neupeuduek bak BMU deungon LSM BMU, lembaga sosial nyang keutua jih lôn. Lôn nyoe teungoh lôn peugah pengumuman bak ureueng Aceh. Meunyoe neupakat sambong, lôn sambong. Meunyoe neupakat piôh, ilôn payah lôn pike-pike. Meunyoe sidroe lôn, meupiôh keudroe indri. Bèk neudeungoe tok syara meutuwah. Lôn keupingin nyoe lôn peugah pengumuman malam nyoe. Meunyoe neutem jak meugotong royong, gotong royong. Neubeudôh ureueng droeneuh inoe i gampông nyoe. Kan hana peue-peue tajak gotong royong bak lampôh dayah. Pajan na watèe aneuk-aneuk muda nyang na inoe i gampông. Mé parang, mé cangkôi, jak peusaré tanoh siat. Meunyoe na papeuen sikrek, neumé papeuen sajan neuh. Na seng, neumé seng. Neumeugotong royong, gotong royong. Neupeugöt balè-balè lé meudua lhèe boh. Ngat jeuet tateurimong untuk tamulai dan dang tapeugöt asrama nyang resmi. Pajan tapeugöt? Watèe ka na péng ngon treuk. Ayah geupeugah bak lôn, meunyoe program nyoe ka peujak, bèk kuteupeue ka peubrat peumeurintah. Peumeurintah han ék mumet lawét nyoe. Bék gara-gara singoh brat that kapeugah, hana mangat awak nyoe ngon droe keuh. Gét ayah, lôn cuba lôn peujak. Amanah nyang ayah peugah, peurintah nyang ayah peugah bak lôn, nyang ayah baca ayat bak lôn, ayah baca hadis Rasulullah bak lôn, ayah peurunoe lôn, insya Allah ayah akan lôn cuba untuk lôn peubuet. Hai mak, hai bang, ayah ka geuwoe bak Allah. Nyoe uroe nyoe neujaweueb siat bak lôn, lôn ngon soe beumusyawarah. Ureuëng droe meunyoe neutem, neupeugah neutem. Meunyoe hana neutem, lôn sendiri juga akan lôn piôh. Ka kheueh, untuk sekedar na jawaban jih uroe kiamat, lôn amalkan meubacut ubé ék nyang na keumampuan bak lôn. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Kenapa saya lakukan ini? Karena saya telah membaca dalam Al-Quran sudah tercatat, Allah telah memberi perintah, Nabi Muhammad telah menerima perintah itu. Rasulullah sudah mengeksekusi di lapangan di saat beliau masih ada bersama sahabat. Allah telah berfirman dengan jelas, Allah ka lheueh neubri perintah berita yang jelas, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Akan aku tanyakan padamu tentang masalah yatim piatu nanti pada hari kiamat. Uroe nyoe han tatem uroh, mita jawaban, bék sampai roh lam nuraka uroe kiamat. Nyoe keuh nyoe neupeugah lé ayah bak lôn. Neupeugah lé ayah, geutanyong singoh peue tajaweueb. Lôn han kutem tamong nuraka, geupeugah lé ayah. Lôn akan kupeugah tanyoe sampai ngon meuninggai teuh. Di teungku, sampai ngon meuninggai geuh ayah, hana geupeugah lé meuninggai. Oh, uroe nyoe tinggai geutanyoe, geutanyoe nyoe. Ayah beutôi-beutôi hana geutiok reuncana geuneuk peubibeuh bansa geuh. Bék icok lé peurampok iman, bék dicok lé peurampok Islam. Tanyoe uroe nyoe meujaga bacut, mandum ureuëng teukeujot karena program ayah phon baroesa. Meunyoe panyang umu geubri lé Allah, tapi rahsia Allah Taala tanyoe hana teunoe, keuheundak Allah Taala hai tabaca. Ayah neupeugah, meunyoe geuizin lé Allah, lôn jeuet keu pimpinan di Aceh. Nyan lôn jak tanyong, peue misi ayah, visi misi meunyoe teukeudi ayah teupiléh. Nyoe tapeugah ayah ka hana lé. Supaya na tapeumike saban-saban. Beulahé program nyoe di ateueh bumoe Aceh. Karena na deuh takalon tawaran keubaikan. Neupeugah lé ayah, lôn tugas cuma saboh. Saya akan berusaha meminimalkan kejahilan yang ada di Aceh. Saya mulai dari sekolah SD sampai dengan SMA. Ayah ka lheueh neucatat visi misi, wajéb peuet ileumèe fardhu ain. Paleng kureueng lam 3 minggu, 3 uroe i rumoh sikula, paleng kureueng lam 3 uroe nyan untuk siuroe sijeuem. Senin fiqah, Selasa tasawuf, Rabu tauhid, sijeuem tiep uroe beuna beuet. Nyang seumeubeuet tho ureuëng pesantren, nyan reuncana ayah baroesa. Karena ayah neuklik, "Bagi ya Allah, meunyoe lôn meuninggai lôn woe bak droeneuh, aneuk lôn mantong cucut, siapa yang akan memperkenalkan dirimu pada anakku? Bagi ya Allah, aneuk lôn hana soe peubeuet, aneuk lôn hana soe peuturi agama. Ya Allah, susah that lôn. Oh watée lôn kalon peundidikan nyang na di Aceh uroe nyoe, hana lé ipeuturi droeneuh, hana ipeuturi Nabi droeneuh, hana ipeuturi agama droeneuh. Roh aneuk lôn, ya Allah, lam kawan nyan. Neupeumeu'ah lôn, ya Allah, lôn gohlom na keumampuan." Nyan teungku kon geukampanye ayah. 5 thon nyang ka u likot, ayah ka geumarit ata nyan bak beuet untuk geupeuingat geutanyoe ureuëng Aceh. Syedara meutuwah, aneuk nyoe, keuluwarga adalah aset nyang paleng beurharga nyang neujok lé Allah. Keupeue péng teungku le that meunyoe aneuk jeuet keu asoe nuraka? Keupeue geutanyoe kaya that, uroe kiamat man saboh rumoh taduek lam nuraka? Hana kaya ka keuh tan keudeh. Meunyoe deungon keukayaan nyan akan menghancurkan semua impian nyang geutanyoe harapkan. Semoga Allah memberi kesempatan kita untuk dimaafkan, nak maknanya bertaubat, geubri kesempatan bertaubat dan teumaté beuseulamat iman uroe kiamat. Semoga Allah neuteurimong geutanyoe deungon ridha, meureumpok deungon Rasulullah. Allah Taala mengizinkan kita untuk masuk surga. Kesimpulannya, jangan biarkan tanyoe mandum, jangan biarkan kita dan keluarga. Wahai para pemimpin yang ada di Aceh, wahai para calon-calon yang sedang mencalonkan diri di Aceh, lôn salah sidroe daripada ureuëng Aceh. Lôn peugah bak ureuëng droeneuh, harapan kamoe, kamoe sabe meumeudoa, "Allahumma la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamna." Wahai Allah, bék lé neujok peumimpin keu kamoe ureuëng Aceh. Beurangkasoe mantong bèk neubri, ya Allah. Kalau tidak ada, gantikan siapa saja, ya Allah. Yang penting pemimpin nyang jeuet ipimpin kamoe nyoe, ureueng nyang yo keu Droe, ya Allah, dan beisayang keu kamoe rakyat. Artinya, pimpinan yang dapat diandalkan untuk mempertahankan misi-misi agama. Yang kedua, tahu persis apa kebutuhan rakyat supaya bisa menjalankan agama. Nyoe Teungku nyang jeuet lôn peugah bak droeneuh, leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, di mana ada kekurangan dan kesilapan, mohon dimaafkan. Teukeudi na kesalahan, tolong diperbaiki. Dan yang terakhir, lôn ulang sigoe treuk bèk tuwoe sponsor, kepada pihak sponsor ataupun pihak manajemen yang hadir daripada pihak PT Gudang Garam pada malam hari ini, sampaikan salam kami, khususnya sampaikan salam saya kepada Bapak Direktur. Kami di Aceh yang paling butuh adalah tempat pendidikan yang layak supaya bisa menyelamatkan kebaikan sebagaimana yang barusan kita bicarakan. Dan untuk kecil-kecilan, saya pribadi bertanggung jawab dalam pergerakan BMU Peduli. Untuk sementara ini, kita sedang ingin mencoba membantu untuk anak-anak yang benar-benar belum ada tempat tinggal ataupun masyarakat muslim yang belum ada tempat tinggal sama sekali. Bayangkan, di saat kehujanan, di saat hujan mereka kehujanan, di saat dalam keadaan mereka tidak terlindungi, di tengah malam mereka kedinginan, sama siapa mereka akan mengadu? Yang ada pengaduan hanya kepada Allah. Kalau sempat linangan air mata itu terjadi, maka kita semuanya akan dimurkai Allah. Semoga permintaan lôn nyoe trok bak pihak Gudang Garam. Meunyoe andai kata Direktur Gudang Garam geuundang lôn u Jakarta, lôn siap kubloe tiket kujak meureumpok. Untuk lôn sampaikan, lôn mé adé ART nyang na bak BMU geupeulajari, kalau seandainya bisa untuk dilanjutkan, membantu bekerja sama, membela rakyat Indonesia. Siapa yang butuh, kita akan memberikan semampu yang bisa kita berikan. Insya Allah, BMU akan siap bekerja sama dengan pihak Gudang Garam. Gudang Garam, nyalakan merahmu. Hi dah. Ha, ni jalan.